alokasaun orsamentu ba setór agrikultura no edukasaun iha Orsamentu Jerál Estadu 2025 la iha mudansa, kompara ho tinan kotuk nian. Diretora Ezekutivu FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, ba jornalista sira, hafoin enkontru jerál anuál 2024, iha salaun Canossa Haslaran Manleuana, Dili, sesta-feira ne'e. Portantu, sosiedade sivíl iha espetasaun maka'as, tanba governu la halo alokasaun ho fundu ida ne'ebé natoon, hodi dezenvolve setór xave, hanesan setór agrikultura, setór saúde, edukasaun, turizmu, kooperativa, peska, inklui infraestrutura bázika. Karik governu iha kualidade ezekusaun ne'ebé di'ak, mak Timor-Leste sei bele dezenvolve setór hirak-ne'e, no sei kore an husi independénsia ba fundu husi mina no gás nian, inklui apoiu di'ak liután ba polítika kona-ba diversifikasaun ekonomia bele akontese. Jornada orsamentu ba tinan oin nian hahú, FONGTIL ho nia membru sira, iha tempu ne'ebá kedas, koko atu asesu ba informasaun ofisiál sira, dokumentu sira ne'ebé ke governu, liuhusi Ministériu Finansa lansa. No kontinua halo observasaun, analiza ba prioridade sira ne'ebé ke governu sei tau ba tinan 2025 nian. Be, ami-nia observasaun ba setór sira ne'ebé ke ami konsidera setór produtivu, ka ne'ebé ke ami iha espetasaun maka'as, governu bele halo alokasaun ida ne'ebé ke ho fundus ida natoon, hodi bele dezenvolve setór agrikultura, setór saúde, setór edukasaun, setór turizmu, kooperativa, peska, infraestrutura bázika, setór sira ne'ebé ke se ita hetan osan ne'ebé ke natoon, no governu iha kualidade ezekusaun ne'ebé ke di'ak, maka ita sei bele dezenvolve ita-nia setór sira ne'ebé ke ita espera ne'e bele akontese ho di'ak, no neineik-neineik, ita bele kore an husi ita-nia independénsia ba fundu sira mai husi mina no gás ninian. Ka ou ita sei apoiu di'ak liután ita-nia polítika kona-ba diversifikasaun ekonomia ne'e bele akontese. Tanba tuir observasaun FONGTIL nian, orsamentu ne'ebé governu aloka ba setór agrikultura la to'o 3%, nafatin iha 2,2%, katak la iha mudansa hanesan ho tinan kotuk nian. Iha setór edukasaun tinan kotuk iha 10,1%, maibé agora tun ba 9 resin, ne'e signifika la iha mudansa. No sosiedade sivíl nafatin dezafia governu, tanba antes ne'e, governu anunsia ona katak, tinan 2024 sai hanesan tinan polítika, enkuantu tinan 2025 nu'udar tinan implementasaun. Ami haree orsamentu ne'ebé aloka ba setór agrikultura, hotu mantein la to'o, la liu 3%, tanba nia iha 2,2% ne'ebé ke mantein, la iha mudansa boot husi tinan kotuk ninian. No setór edukasaun, envezamenta, mas tun uitoan fali. Se uluk ne'e iha 10,1%, agora sai fali mai 9 e tal por cento. Ne'e hatudu katak ne'e ita la iha mudansa boot. Ya, entaun, ami nafatin iha dezafia governu, tanba se governu anunsia ona katak tinan 2024 hanesan tinan polítika, i tinan oin hanesan tinan implementasaun. Ne'e quer dizer que ami espetasaun, povu hotu-hotu, sosiedade hotu-hotu, iha nia espetasaun maka'as, espera katak tinan oin, sira sei bele hatudu sira-nia kualidade ezekusaun ne'ebé ke di'ak, ba mudansa sira ne'ebé ke sei mai, liuhusi orsamentu sira ne'ebé ke ita aloka ona ba ministériu ida-idak. Nia espera, tinan oin governu bele hatudu kualidade ezekusaun ne'ebé di'ak, ba mudansa hirak ne'ebé mak sei mai liuhusi orsamentu ne'ebé aloka ona ba ministériu ida-idak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.